Perfect. Bienvenidos, mi nombre es Danny. No me han visto hace rato en este canal o es primera vez viéndome. Bienvenidos. El video de hoy, increíble. Espero que les guste. Dejen un like, suscríbanse porque los videos desde ahora para adelante vamos a subir todas las semanas y les prometo un video todas las semanas. Se los prometo. Bienvenidos al mejor canal de español en YouTube. Go, bro. ¿Quién está aquí a las 11 de la noche? Oh, sí, hola. Tenemos una entrega especial de VRSoft. ¿Estás bien? Sí, yo me lo llevo. Ok, déjame escanearlo muy rápido. Sí, no hay problema. Y bueno, este es el VRSF tubo de escape para mi BMW 3035i. No tienen idea, estoy tan contento. Hemos estado trabajando tan duro en el BMW, haciéndole todo el mantenimiento y ahora al fin podemos modificarlo. Yes. Wow, qué cantidad de cosas. Wow, miren este cañón, qué grande. What? Aquí tenemos las puntas y el tubo escape completo es acero inoxidable. ¿Y la calidad? Perfecto. Creo que esta tubería va conectada a los downpipes que salen de los tubos. Mira qué grande está esto. 3,5 pulgadas de tubo escape. Honestamente no pesa tanto, pero este es el silenciador, el muffler. Hay una opción que no trae silenciador, pero creo que esto va a hacer que el carro suene increíble. Y prefiero un carro que suene perfecto que un carro que suene súper alto, por ninguna razón. Esto se ve como unas braquetas. No estoy seguro lo que es. Mira el tamaño de estas abrazaderas. Ok, estoy 90% seguro de así es como se va a ver el tubo escape. Obviamente saliendo de los downpipes. Una tubería en medio bien grande. Después una tubería más corta que va al silenciador. Estoy tan excitado ahora. Pero espero que todo vaya bien, right? Bien, Danny, eso nunca pasa. Aquí tenemos el tubo escape que se ve bello, pero obviamente antes de hacer eso tenemos que quitar el de fábrica. There we go. That's shaky. Ahora tenemos este hanger y también tenemos otro en el otro lado. Y estoy bien seguro que las braquetas van aquí para hacer una separación más grande, porque el tubo escape de fábrica es como 2,5 pulgadas y el nuevo es como 3,5. So, una gran diferencia. Y ahora es el tiempo de instalar este tubo escape maravilloso. Pero mira, aquí tenemos el viejo. Qué feo se ve. BMW, haz algo mejor, por favor. Este tubo escape literalmente está hecho de un metal de cañón. Creo que pesa más que el carro. He estado estancado en una tuerca y se ha sentido como 5 horas. Like, no es una broma. Déjame enseñarle. Es literalmente imposible de apretar esta tuerca. Puedes decir, oh, Danny, solo pone extensión por aquí y va a llegar. No, imposible. Pero bueno, déjeme aquí sufrir. Ya no puedo más. Ok, ya. Puse todo. Definitivamente no tengo un salidero de tubo escape.
Ok, si le queda lo arreglo. Pero bueno, vamos a seguir instalando tu escape. Y también vino con su propio hanger. Ok, si todavía están viendo el video a este punto, eres uno de los reales. So, primero comenten Real One. Y segundo, les quiero decir un secreto. MHD va a patrocinar este carro. ¿Y sabes qué significa eso? Vamos a tunearlo. Estoy bien cansado, destruido, pero bueno. Ahora la parte que más me gusta y la parte más divertida, vamos a poner las puntas. Y también algo bien importante, tienes que quitar el hanger de fábrica y poner el nuevo que trae tu escape, porque es un poco más corto y definitivamente hace una diferencia. Ok, traté de arreglar las puntas, ahora se ve mucho más mejor. Pero aquí tenemos las llaves. Primer arranque frío con el tubo escape nuevo en mi BMW 335i. El primer manejo con el tubo escape nuevo de BRSF. Y algo mucho más mejor, honestamente, no escucho que el tubo escape está liqueando. Súper bueno. Oh, man. Ok, se escucha el tubo mucho más. This sounds sick! Ah, crap. Oh, another BMW. Let's go. Here we go. Y sí, definitivamente se siente mucho más sensible cuando aprietas el acelerador. Y sí, como escucharon antes en el video, vamos a estar tuneando este carro también. Y eso va a hacer que se convierta en un absoluto monstruo. Oh my god, her mini pop! Oh shoot! Yes, sir. Woohoo! Oh, whoa, that's quick. Downshift. Can we make it? Can we make it? Can we make it? Oh, nice. Pero bueno,
me encanta el sonido, literalmente perfecto. Y cuando el carro está así solo parado en lugar, se escucha just la perfecta cantidad de agresivo. Y también vamos a hablar de las puntas. Como pueden ver, las saqué un poquitico para que sea mucho más agresivo y quedó perfecto, creo. Pero claro, no puedes sacarlo mucho porque después es un poquito extraño. Wow, se me cayó el GoPro que estaba atrás del carro. No, se me cayó el GoPro. Wow, ok, tenemos que ir a buscarla, La veo ahí mismo en el medio de la carretera. Oh God. My GoPro. Oh my God. Oh my God. Pero bueno, déjenme saber qué creen de Tubo Escape. ¿Les gusta o no les gusta? A mí absolutamente me encanta. Pero con eso dicho, muchas gracias por mirar este canal. Los quiero mucho. Los vemos en la próxima. Recuerden, dejen un like, suscríbanse porque un video todas las semanas. Peace.